Arkoi niphai 11 arni Karbi Lammet Amei tirikam atum pen methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi kevangji Arkoi niphai 20 pen 23 an nipli apharman Volongkom Aji Langpher Karbi Jutang Aklam along kebi ponji aputhak pherangke amei ingni ponlo. Pherangke amei along Karbi Lammet Amei ameiphu Kamsing Hanse pen lamthe kapachini pon atengke kedamtang 32 aphong Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kepaman pon ahut kacheparai pontang ateng 33 aphong Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi Volongkom Aji alongsi pado ponpo. Labangso along Karbi Lammet Amei, havar amei kedo-an lapen aro arim atum an tame nangchetongdunsi lammet lamchong kepangcho ponbomji aputhak chingki chingvai pado ponpo. Kadokave aro arim tin pen bang 30 abangphu abangphi atum aphan pha ponsi bang 3000 an arat chetong ponji. Labangso along kechengsi aphong Karbi Lammet Amei pen nong-e tame pi pangcheng ponpo. Labangso nong-e lake ningkan isi pen inut abangphu aphan lammet lamchong kabirti lapen kepangcho abangphu aphansi ingvai ponpo. Lapen 33 aphong Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kepaman ponji along Bonglong Terang pen ketok alo athui 616 alo athui ingpu ponpo. Karbi Lammet Amei pen ke-ongnei aphar alo athui pemanpo puta pachini ponthu. Labangso pherangke amei along meiphu Kamsing Hanse, kongchunbang Liladhar Teron, dunmeiphu Ramsing Phangcho, Karon Hansepi lapen klembangphu klembangphi atum chetongdun. 33 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi pining abangke Volongkom Aji alongsi dopo. Tirikam amei sengdet pen alanglitum ningkan isek ameipi kepachunji aphan alanglitum penang an bor-i ponbomlo. Lasi non apor tebok hetlo. Non abangke Arkoi 20 ra, Arkoi achiklo 20, lapen 21, 23, 22, 23. La niphli Volongkom Aji alongsi ningkan isek ameipi talon ponpo. Pining pen abang nelitum Karbi Lammet Amei anong-e kipi ponchengpo. Labangso anong-e abang nelitum aningkanvang sa non iphrang abang i-an seta laso abangke ningkan isi angbong pen inut inut aphan anut te, aphong tin ameipi seta kipi pon, nelitum pining pen cheng pon-ikpo. Lapen labangso kipi ponji non ma pachetak nolang seta nelitum cheparaipo komat aphansi kipi ma labangke. La isonlo. Esonthu abang nelitum pining kitap kepaklang angbong pen ke isi keprekjak ke kitap keklangji abangke lahelo. Bonglong Terang ketok akitap an pangrumpet pen ipak kitap paklangji. Apharlok 1500 ba 600 ba an dokoi. News report, Karbi Anglong Live.